Hey, hi. Ay, amor. Vamos, hi. Uy, Mike, naka-follow ako sa'yo. Bakit di ba ako follow-up? Broke! Hi, keeper. Hello. Sip. Sebji. Diego, hi. Jax. Ano na, guys? Ayoko na. May napasignal. Thank you, Ropek. Follow back. Okay. Dami ko lang pinafollow, Gaya. Jokor. Hi, Jokor. City Hunter. Hi. If I told you. PRM. Ay, PRM. Hi, Zach. Yun, Mike. Yan gusto ko. Hi, Jay. Hi, GK. Naara ka sa kwarto ni mo. Naa sa langit. Oo, syempre. Nilagay ko ng gaming chair. Thanks, Mike. Rar. Rar ko sa akin. Ala, wala short ang meron, huy. Grabe ka naman, pante ako sa live. Yan, lakas naman ni Zach, Zach, bigyan mo ako. Meron ako short, ayan ayan mo, short yan. Lakas mo, Zach, bigyan mo ako. Kasi plaban mo ko na ko, ayan short to. Ano lang, sexy short nga May ano ba, may alaga ba na sexy short, tapos, tawag doon, pajama. Sexy short, Sexy short. Pag sexy short, sexy na short, hindi pajama. Diba? Hi, Ron. Hi, Paul. Ano nga ba? Ay, ano ako, guys? Wait, sige na. Last drop, guys. Last drop, pag-end na ako. Mafax. Sige, meron short, pero short. Adonis! Ay, wala, bra. Grabe na. Hayaan mo na, God! Ba yan, oy? Hi, dear! Sige na, magyan niya na ako. Uy, Zach, mamigay ka na, Zach! Malakas mo! Malakas mo! Do you mind? Ikaw, hayaan mo na, hindi naman nalata. Alexander, hi, ang hinat ng signal ko. Tanjiro, hi. GM, Borat, Megatron, hi, good evening, guys. Hi, Raz. The White. AZ, hello. Wewe. Wala na, bigay. Okay. Thank you. Thank you. More pa. Song request, ano? Papakantayin mo ko. Anong song? Anong song ba yun? Hi. Soda, hi. Do it for me. Ano yan? Pagka ko hindi mong binigyan. Do it for you? Play only. Ano yan? Do it for me. Hi, Papi. Hi, Eggs. Do it for me. Ano ba to? Ito ba kay Kastakli? Kastakli? Kay Kastakli? Kastakli lover ka pala? Ano ba? Low ID number. Ito.
Sweet child. Ito, bigyan mo ako. Ayan, hack live na loads. Gago ka. Hoy, bigyan mo ako. Ano man oy? Pangit. Ay, the number. Hi. Like you're the one, take a few, give me your trust, look me Ano man, Kuya Itanjiro? that's your list. Hi, Arthur. Mamaya, pengi number Gcash. We! Hindi ka naman naka-follow. Paano kita mamimili? Ay, ayan. Baka ko hindi binigyan. Chuke, hi.